mitään siis kuskit vettä! Kuuletta! Jerke! Ja siis kun se maailu kärkaup on hea kuin vana, mutta siinä on maa katturi ja porttinakon ja kananmuna ja lihakin sukata. No ikka ei ole enää. Yks tarkka, mitkä sit liikikoko mehet ensimmäisenä ryhmistä rääkimässä. Mä tykkään. Aga nad olid kõik maailu poolt. Ant yks ullike oli ühes. No ütleb ikka, tahaks lehma mutil ja et võtab palju raha ja ta ei saagi midagi. Mä olisin, mä ei taha saada, mä tahan tööd. Väljamaalaisen ma ilmankin midagi oma maasta ei anna. Ma üldse ei taha, et see väljamaala siin tolgendab. Sest meil ei ole ju midagi Eesti rahvast järgi jäänud, ei teha selle midagi. Ja räägi mulle 20 aasta pärast, need lapsed, see lapsed, kuhu nemad lähevad, need on väljama orjad või. Panga kasum läheb ju väljamaale, eks ole? Haritu intelligent, kes on meil Eestimaal koolitud väljamaale, tulu ja sotsmaas väljamaale. Ja räägi, mis meile jääb. Ja nüüd need rikka riigid anname, et me oleme liikmed. Selge tuot me mida andma peame, me oleme liikmed. Aga kaua jõuad anda? Kaua jõuad? Kui see klass nüüd ära kaob, no meie nii kuni kaame. Me oleme juba selja ringi 7-8. Aga kui see 60 ja 50 vahene klass seal kaob, kes seda maad veel üle peab, võtta siis ei pea enam riigikogu liigega 100 liiget. Kes seda toidab seal? Jaa. Ega maailu on raske ja irti loomakasvatus on raske. Aga see 4000 ei ole kerge seda asja ajada. Seda nagu tavainimesel nüüd noortel ei teegi selgeks. Aga muidugi me sööme putru. Me sööme putru. Thank you.
Thank you.